Bêste minsken, goejûn allegear fan herte wolkom by dizze Fryske Fesperfiering. Moai dat jim hjir allegear binne yn de tsjerke en fansels ek in hertlik wolkom oan de minsken thús. Us foargonger fan de jûn is dûmny Jurjen Hilverda en Peter van der Zwaag bespilet wer it oargel. Aleid Stonebrink sil foar ús op de blokfluit spylje en Teake Posthuma sil foar ús foardrage. Ut namme fan de kommisje winskje ik jimme allegearre in segene fiering ta. Us helper is de Hear, dy't himel en ierde makke hat. O God, sjoch nei ús om en lit ús wer libje mei hert en siel. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. En sa sjonge wy ús jûnsliet, liet 253. Psalm 25. Lear my de wei stiet der boppe, in Davidspsalm. Nei Jo, Heare, giet myn langst út. Op Jo, myn God, betrou ik, lit my net foar skande stean. Lit myn fijân net oer my triomfearje. Gjinien fan dy't op Jo wachtsje, sil te skande stean. Mar slim foar skande steane dy't sûnder reden ôffallich binne. Doch my, Heare, jo wegen te witten, lear my jo paden. Bewen my yn jo trou en belear my, want Jo binne de God dy't my útrêdt. Op Jo wachtsje ik al den dei. Tink oan jo barmhertigens en geunst, want dy binne fan âlds. De sûnden fan myn jonge jierren en myn misstappen, tink der net oan. Tink oan my yn jo geunst en om jo goedens, Hear. Goed en rjochtút is de Heare. Dêrom leart Er de sûnders de wei. Dimmenen bewent Er yn it rjocht en Hy leart har syn wei. Alle paden fan de Heare binne geunst en trou foar dy't har oan syn bûn en ynsettings hâlde. Om jo namme, Heare, ferjou myn skuld, want dy is grut. Wa is de man dy't ûntsach hat foar de Heare? Hy wiist him de wei dy't er kieze moat. Hy sels sil it goede genietsje en syn neiteam sil de grûn hawwe as âlders erf. Minsken mei ûntsach foar de Heare binne eigen mei Him en Hy makket har syn bûn bekend. Ik hâld de eagen aloan op 'e Heare, want Hy sil myn fuotten út it net skuorre. Kear Jo nei my ta en wês my genedich, want ik bin iensum en allindich. Jou myn benaude hert de romte en befrij my fan myn eangsten. Sjoch nei myn ellinde en muoite en ferjou al myn sûnden. Sjoch hoefolle fijannen ik haw en hoe slim se my haatsje sûnder reden. Hoedzje myn libben en meitsje my frij. Lit my net foar skande stean, want ik skûlje by Jo. Earlikens en oprjochtens meie de wacht oer my hâlde, want ik wachtsje op Jo. O God, ferlos Israel fan al syn benearingen. Wy lêze no út Matteüs, in stikje út de Berchrede, in samling útspraken fan Jezus. Op de jûn fan Jiskewoansdei, no oardel wike line, wurdt dit part faak lêzen as start en tarieding op de fêstetiid, de 40 dagen tiid foar Peaske. It giet yn de lêzing om trije kostbere dingen dy't wy dwaan kinne soene. It dwaan fan it goede, dat is jaan oan de earme út barmhertigens. It dwaan fan gebeden, it bidden en ten tredde it fêsten, it vasten. Jezus jout dêrby de folgjende oanwizingen dy't derfoar soargje wolle dat wy dit net dogge troch op te fallen, mar ús beskieden yn stilte yn it ferburgene yn te setten. Yn dizze perioade wurde wy útdage om te jaan, te bidden en te fêsten. Foar ússels, om in stap werom te dwaan en bygelyks nee te sizzen tsjin wat we meastal as normaal en fanselssprekkend ûnderfine. Dus foar ús geastlike sûnens. En om te jaan, te bidden en te vasten om 'e wille fan ús neiste dy't ús nedich hat. Troch dit te dwaan sille wy ús beriede en sil der romte ûntstean foar en yn ússels en yn ús miskien drokke en besette libben, mar ek en tagelyk foar de oar en de oar mei in haadletter. Matteüs 6 fanôf fers 1. Lústerje mar goed. Wêryn't Jezus seit, Tink derom dat jimme it goede net dogge foar it each fan de minsken om op te fallen. Dogge jim dat al, dan sit der foar jimme gjin lean yn by jim himmelske heit. As jo dus in earme wat jouwe, trompetsje dat net foar jo út, sa't de skynhilligen dat dogge yn de synagoge en op 'e strjitte, om troch minsken mei earbied groete te wurden. Dit sis ik jimme, dy hawwe har lean al. Mar as jim in earme wat jouwe, doch dat dan sûnder derby te rekkenjen. Jo jefte moat ûnsichtber bliuwe. Jo heit, dy't yn it ûnsichtbere sjen kin, sil jo dêrfoar leanje. As jimme bidde, doch dat dan net as de skynhilligen. Dy meie ommers graach yn de synagogen en op 'e hoeke fan 'e strjitte stean te bidden, dat de minsken it mar goed sjen sille. Dit sis ik jimme, dy ha har lean al. Mar as jo bidde, gean dan yn jo keammerke, doch de doar ticht en bid dan jo heit dy't yn it ûnsichtbere is. En jo heit dy't yn it ûnsichtbere sjen kin, sil jo dêrfoar leanje. En as jim fêste, Set der dan net in earmoedich gesicht by, sa't de skynhilligen dogge. Ja, dy rinne mei in ferwezen gesicht om, dat de minsken mar goed sjen sille dat se fêste. Dit sis ik jimme, dy ha har lean al. As jo fêste, doch dan rûkersguod yn it hier en waskje jo om 'e holle. Dan sille de minsken net sjen dat jo oan it fêsten binne, mar allinne jo heit dy't yn it ûnsichtbere is. En jo heit dy't yn it ûnsichtbere sjen kin, sil dêr jo foar beleanje. Ik lês foar jim in gedicht fan Huub Oosterhuis, dat je weromfine kinne yn it lieteboek ûnder nummer 537. De oersetting is fan Eppie Dam. Sa sprekt de Heare dy't ús skepen hat, Wat doart dat folk my noch te freegjen? Dat folk dat fêstet, mar noch skelen hat. Wat doart dat folk my noch te freegjen? Dy't yn sek en jiske sitte, kriuwend myn gebod ferjitte, Tink jim dat jim fêste my fertart? Wat doart dat folk my noch te freegjen? Sa sprekt de God dy't alles wit en sjocht. Ik kin jim fêstjen net fertrouwe. Unthâlde jim de flechteling wente en rjocht? Ik kin jim fêsten net fertrouwe. Jou jim brea oan alle skurven. Jou jim treast oan alle wurgen, oars is al jim smeekjen om 'e nocht en kin 'k jim fêstjen net fertrouwe. En Jezus spriek, Bemin dyn fijân ek. Hear God, wy stean foar Jo ferlegen. Ferjou it kwea, sa docht myn heit it ek. Hear God, wy stean foar Jo ferlegen. Want do draachst ek sels de wûnen fan in mannichte oan sûnden. En myn heit, sjoch, hy ferjout jim ek. Hear God, wy stean foar Jo ferlegen. En Jezus seit, Myn folk ferdraach elkoar. En Jezus wurd sil ús befrije. Ferjit dysels en soargje foar in oar. En Jezus wurd sil ús befrije. Libjend mei elkoar as sibben, fyn jim hûndertfâldich libben. Jezus seit, Myn folk, bemin elkoar. En Jezus wurd sil ús befrije. Litte wy bidde. Ivige goede God. Op dizze jûn tanke wy Jo foar it ljocht, foar de waarmte dy't wy fiele, de leafde om ús hinne, de muzyk dy't ús treastet. Wy tankje Jo dat wy samar gearkomme kinne, sûnder eangst, sûnder striid. En foar al dy plakken, en dat binne der in soad, wêr it net kin, bidde wy om frede. Bidde wy om minsken dy't bidde, jaan en fêste. En wannear ús dat net sa goed slagget, omdat wy wurch binne of mismoedich, dan bidde wy om minsken dy't mei ús sjonge of foar ús wolle sjonge. Wy bidde, wannear wy ús soargen meitsje oer dizze wrâld, jo skepping, dan bidde wy om minsken dy't sich bliuwe fersette, stride om it goede te dwaan. En wannear ús dat net mear slagget, omdat wy wurch binne of mismoedich, dan bidde wy om minsken dy't mei ús sjonge of foar ús wolle sjonge. Wy bidde, wannear de nacht falt en wy ús oerlevere fiele oan kweade gedachten en machten om jo oanwêzichheid. As wy ús iensum fiele, dan bidde wy om in liet dat ús de nacht troch nei de moarn liedt. Hear, hear ús sjongen. Ivige goede God, wês Jo myn redding, ús redding. Hieltyd wer sykje ús eagen nei Jo. No yn de stilte sykje wy nei wurden foar Jo en foar ússels dy't libje yn ús hert, yn de stilte fan dit momint. In ús stilte, yn ús gebeden slute we ôf mei it gebed dat we altyd wer kinne bidde, altyd wer meie sjonge. God fan fier en hein, ús heit. Mei dit geweldige liet en dizze prachtige muzyk slute we dit jûnsgebed ôf mei de seine. Yn ús hert en yn ús hús de seine fan God. Yn ús kommen en yn ús gean de frede fan God. Yn ús libben op ús syktocht de leafde fan God. En by de ein nei begjin de earmen fan God om ús te ûntfangen, thús te bringen. Amen.